Hello, so my Dr. Brill dwi, fe enw I Gennady, dwi'n gweithio yn yr ysbyty Glan Clwyd fel meddyg o'n arfart ffamlaeth. Dwi'n caru Cymru, dwi'n caru iaith Cymraeg, dwi eisiau i'r iaith I parhau. Yn oreithiol, dwi'n dod o gorau Rwsia a Ukraine. Dwi eisiau parhau I byw yn Cymru. Dwi wedi bod yn dysgu ers dwi'n cyrraedd am 4 flwyddyn. Dwi'n meddwl mae'r iaith I Cymru I roi fi cyfle I ddeall I pobl yn well, I helpu nhw yn well ac yn gweithio iddyn nhw yn well. Diolch yn fawr iawn.